Ye kustawaza waswali raka mbili, ye kukantsi wadja na uradi ze istighfar, astaghfirullah. Ya, pvala ukantsi harimwa telefoni ngutsamba mwaidjuwa ta, huziya urenge mwaidjuwa ta. Izo leranga, izo adjiri nga walatsa, izo thawabu nga, izo adjiri na thawabu nga. E hukaliya wanga e madhambi wayahundra yapvo. E hukaliya wanga, e hwamba za wandru nga pvarimwa e telefoni, e hwamba za wandru ndo, e uvumbwa ndo na ndo na ndo na ndo na ndo na ndo na madhambi, madhambi ya ta. Basi, la hawla wala quwwata illa billahil azim. Ayizo, Mnyezi Mungu hamba, وقرن في بيوتكن, na mdo kantsi malahoni hanyu, eh? Mwentso msadjadja nendrini nendrini. Ka ngawe hazini, ngawe hazini. Kutsi hazini redjo dahoni, wantso mwalatsa. Na pvanu mengoni mwe danger. Ili ridjo waswili harimwa ze habari pva. Eh? Mengoni mwe danger ngodjuo, mengoni mwe danger hatwari. Na ritimize aya randzo katona ndise ze secret. Naam. Mnyezi Mungu hamba, وقرن في بيوتكن. Na mkantso malahoni hanyu. ولا تبرجن. Mtsidwenda hawazi. Nene mashpanwi. Mtsidwenda hawazi, تبرج الجاهلية, hama nde namna owajinga wadwenda hawazi hale. Mtsidwenda hawazi ondziyani mwe bwezi ungo mwenda hawazi, ولا تبرجن, ngamosho bwana washe. Mtsidwenda hawazi mwe bwezi ungo za hanyu, تبرج الجاهلية, hama ndo mbuo ze wazi wandru wa hale wajinga. Ama Mnyezi Mungu hamba yabwa jahiliya, yani mndru wendo hawazi, izo twabiya za ujinga. Hata Mnyezi Mungu hamba jahiliya. Kutosha jahiliya, ujinga. Hamba owandru wapvira hale wadwenda hawazi zila twabiya za ujinga, yani ujinga. Na pvapvaha contraire, eyadjisitiri uwo ngoneho mjinga. Ewendo hawazi uwo nde woneho mstaarabu, ule mstaarabu. Yarende kudja wone namna pvaya. Haya, ya, ya, ya. Memna ndrini wahe, ula usape. Ule mstaarabu. Ari wa mstaarabu. Ewendo hawazi, apvaha ngoneho kaula nde mstaarabu. Halafu eyadjisitiri ngoneho kaula mjinga. Ula mjinga, arende, ula kana hundra mdrume. Zabari, djadjuse zango zila djivurize pvala hata djirendele koko. Sinadisa, djirendele koko la indrini ne masijida. Na, randi soda, pvala ula swala ngena masijida, to uswahe umenye. Tsona, ala, pvala hata uswali ulo na sijida ngudeziwa. Sipeti? Ye uswali ulo na sijida asilihidzwa. Asilihidzwa mana na sijida hata ngudeziwa kudjaona adjimenyo uso. Ari pvala adjimenyo uso. Akudjaona namna adjimenyo uso. Arende, ndele sijida la hawe tsadjuwa lata. La djindru, le mjinga, nda djimenyo uso ulate mna mwanamshe mwema ola, yaka udo biriya, halafu enda djiheza, le sijida wa uso, adjimenye wa uso ula hata. Adjitaye. Ola mwanamshe aka udjisa, hona namna yadjitaza ngozi ila ne maguo yala djita djirende hata. Na pvala haka udjisa hata. Kudjaona mna, ola motro, ola motro wa 25 ans, ola motro wa 30 ans, adja djifanye djimdzadze wa 50 ans. Yadjifanye djimdzadze wa 50 ans. Yadjimenye forme, yadjimenye ze sura, yanele sijida kulela. Badi wala haya. Wala basi. Yani, la hawla wala quwwata illa, yani, la, e dunia ichange, ngiyo à l'envers. Yani, enamna e Qur'ani yahamba, basi wandru warenge ngwao à l'envers. Uka, wala wendo hawazi, wawo ndo wajinga. Basi apvaha, dans le monde entier, maintenant dans le monde, maintenant harimwa e dunia, wala nitsa, harimwa e dunia apvaha, ye wendo hawazi wo nge classe. Na mtsambaze kolirishi, eka mdungana bo wanawashe, mwanamshe yapvaya ndo yadjisitiri. Na mwanamshe yabuwa yalendadje, na mwambe, wanu ngwadjo hafili hanadamu, ndola yadjibuwa. Hauka wala yadjisitiri, wa alhamdulillah, ndo tso mwangala ula yadjisitiri, ndo tso mbula pvirenza. Sha wala yabuwa buwa, yapvo ngodjo parisa wandru wandiso mtashime, koro, za yengo towo. Ayo, yo ihulwa, yo mkaliyo, yo, mndru ngu mdjaziso. Wala wanaume pva, walona owade wahe dimension. Wala walona owade wahe dimension. Wo kwandza wone mwanamshe yadjisitiri yapvaya ndo. Sha wo handza wone wala wa udidima, wala wabuwe ziungo, wabuwe djau, wabuwe djau, wakati wandiso didima, wado wadjaziza. Kopi, ula ngena forme, kopi, ula nge djau, kopi. Na pvanu mengoni mwe hatwari, subhanallah, lazima tubila, minda parole. Ye, ma Afrika, ma Africain. Apvakatsa mado Afrika, pva Wakomori nganyi pvo hari shele, pvanu Wakomori, pvanu karamba Afrika, Wakomori ntsodo djitowa, e pvanu nyi wandru hindri yani. Mana mi ntsolewa karamba kado wa Afrika, bali pvanu Afrika. Harimwa Coupe d'Afrique nyenda mri, pvanu nganyi mwa Afrika. Harimwa Coupe d'Afrique nganyi, harimwa Afrika, pvanu Afrika. Bali pvanu Afrika ngapvo wa nkudu, pvanu hata Misri, Egypte, wala Afrika, na wala Warabu, wala Warabu, wala Warabu, na wala Afrika, toujours ngwa harimwa Afrika. Halafu pvanu mi ntsumwelewani wa Komori eka waisha wa Afrika wavumbula pvo kwadjitia pvo hari, wamba ye ma Afrika, ye wewe, we hindri wewe, we muhindi. Epvanu we muhindi. Epvanu we muhindi, haudje. Ayo, mami kadwelewe hadisi. Epvanu we muhindi atu atsetsese India. Hau pvanu wedje yani. Ye ngofikiri ukasi, hau ngodjo kamba ngawe na famiyi ya shiarabu yindji, raha na Tanzania. Ye kudjadjoka o wa Tanzania, wao o wendji, wala Maskati. Kudjazidjuwa, kudjadjuwa ka Zanzibar, Zanzibar. Wao ye 50%, tsi 50%, nde 60%. Wao wabaya hao Warabu, kudjazidjuwa. Zanzibar, Tanzania, Zanzibar, Zanzibar. Wao ye 60%, ye 60%. Wao Warabu wala Maskati na Yemen na Daubeni, wala Aliza. Ezo pvale karamba wa Afrika, badi pvanu wa Komori, badi pvale kamba, sinu Komori, enyi Komori, badi pvale hata wala Tanzania, ndekali Tanzania, yapvo tsi Mwafrika, au, ya Ugandani, basi, yapvo ndekali, eka ngotsamba, nu Komori, ehe, halafu badi hata wala Tanzania, pvahe wala Ugandani, pvahe wala Kenyani, wala Kenyani, ndekali yo Kenyani, Ugandani, wasaya Burundini, yapvo eka djini ngamtsukamba si ma Komori, badi nyi Waafrika, ramwandza rakamdjandza nyi Waafrika, nyi tsi Wahindi, nyi tsi Wahindi, nyi Waafrika. Halafu, narendelee ba eza habari zo. Mimi, eza habari zo. Ye ngono, ndjaparo na hadisi, mna secret tsuwo, shele rendelee za barabasa. Ani, Komori, ndo wandru pvoko rihadalwa. Hata rihadalwa hata mapesa. Komori nde mndru yahadalwa, hata mapesa yahahe yahadalwa. Komori, dayeche. Ye dunia kamili, mapesa, yotsandzihwa chiffre yahe mapesa. Komori nde mndru yahadalwa yeche, yarihwa le paquet, uka hari pvale mapesa Komori yo mahuu na yala matiti. Mapesa Komori yatsu mahuu yala matiti. Sha ridja rihadalwa, badi Mkomori uhadalwa. Mkomori tso hadalwa bure. Ridja rihadalwa, hari pvale mapesa yala mahuu. Mahuu ndahuu. Ye uparo ishiya, ye dunia pia, yotsandzihwa. 100 yo djana, 100, 100. Eka ndzihwa 20 yo 20. Nde namna mapesa duniani. Ra Tanzani, ndekeli. Ra Bushini, ra Dubai, mapesa yotsandzihwa chiffre. Eka ndzihwa 100, yo 100 euros. Yo riali djana. 100, izo riali djana, 100. Inde dunia pia, mapesa tsandzihwa. Komori wadja wahadalwa. Hari 100, 100, 100, 100. Hari 100, hari zo tsi riali djana. Kwantsu tsidjo hada. Hari 100, 100 francs, hari 100, hari zo riali 20. 100, izo djana. 100 francs, izo djana. 100, c'est 100, 100 yo djana, 100 yo 100. Halafu ridja rihadalwa uka mapesa yatru mahuu, eka mndru ende Tanzani, ye mahuu ndapvi. Au ka mndru ye baliya, yani, mrabaliya, mrabaranga, ndjaparo ne nyitso hadalwa, hata mapesa hanyu, hata mtsokubali kala mahuu na yala tsi mahuu, yala mtsodja mhadalwa, hata mapesa, mwambilwa ndrabo. Hari 50 000, 50 000. Ye 50 000, hari zo zihwi kume, kuna tsuka uhadalwa. Ye utsobala 50 000 hwende Tanzani, hwende huninkiwa zihwi 50 za Tanzani, halafu ndo amba, ye mapesa yatru mahuu ba tsibala zihwi kume za Komori tsinikwa zihwi 50. Ashe, yo tsoka sawa. Hauka 50 000, izo zihwi 50. Yo tsi zihwi kume. Nambiye, niwazize shifarantsa mshidjuwao. Nambiye shifarantsa mshidjuwao, mnambiye wo ushi. Na pvaka mndru anambiye ushi. Niwazize 50 000. Ça veut dire quoi? 50 000. Ngodjo kamba 50 000 izo zihwi kume. 50 000. Izo zihwi kume. Na hamba 50 000. 50. Yani 50. 1000, zihwi 50. Halafu pvaho mdjo mdjihada ya uka hari 50 000, hari zo zihwi kume. Pvaho baliya 50 000 hwende Tanzani, hwende na Bushini na Tanzani, hwende huni na Burundi na Uganda, hwende hunikwa zihwi 50 ula, halafu ndo amba uka mapesa yatru mahuu, yahu, ngo mahuu ndahu, tsibala zihwi kume huntsinikwa zihwi 50. Ngayo cinq fois, e cinq fois ndahu, hawonde utsudjo uwaze mapesa mhadalwa na ndrabo. Udje uhadalwa hwambilwa uka hari 50 hari zo kume, na ngodjo ka 50 yo 50. Udje uhadalwa uka hari 100 000, izo zihwi djana, hari zo zihwi 20, ukutsona ulaba. Ritsodja rihadalwa, ye uparo sha 100 000, idjo ka uka 20, 100 000, udje ambe ka yo 20 000, 100, yo 100 000, zihwi djana. Yo riali 100 000, 100 000, riali 100 000. Halafu udje ambe izo zihwi 20, udje amba katsibala 100 000. Tsentsinikiwa zihwi djana Tanzani. Badi, kwarantsi babo ndo wahadalwa. Wale mapesa watsoka ze chiffre. Wewe hudja uhadalwa uka hari 100 000, hari zo zihwi 20. Na kuhamba 100 000, izo zihwi djana. Kurantsi mratsi dja hadalo, mdja paro wona wanadamu wako hadalo hama ndasi, ritsodja rihadalo ha ushi. Wallahi lazimu rihadalo hata mapesa yahatru. Ritsodja rihadalo na mbilari yala mapesa mahuu, yala mahuu, mahuu ndahu, ko muhadalo, kamdwangala ze chiffres mwangalia. Ye udjwambia Mfarantsa pvanu ka 100, izo 20 yatsutso utsesheya, yatsona kawe daba. Yatsudjo uona kawe daba. Yeka wambiwa ka 100, izo 20, wambe ka 100 francs, wambe ka izo 20. Atsamba 100 francs, 100 francs, ça veut dire c'est 20? Non, 100 c'est 100. 100 izo 100, sha 100 izo tsi 20. Hari 25, hari izo rali 5. Yaani, 25, hari izo 5. Ayi, kurantsi hadisi, hari 25 francs, izo rali 5. Na uhamba 25, na usa wandziha 25, isa yandziwa. Ye mapesa wa Komori tsi ndanyi mfanyao. Nyi tsi ndanyi mfanyao ye mapesa, owafanyao handzihe chiffre, he économie mlo nayo, Komori kamtsina économie, mapesa yala matiti. Halafu mtsodja mwafikiana, muhantsi porojo la ushi, mwambilwa ukari yala mahuu ha ndrabo. Na pvo mwandzisho ka inu 20, 25, iyo izo 25, udjamba kari 25, kari izo 5. Ayi, la ndrabo. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. So, hadara deleshe leza minute. Avant le minute ke fini, ili ridjo wahiri timizi habari, na ripveze riwasuli ayinu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba ukana, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Mtsidwenda hawazi, mwedjonesa hawazi, hama ndo wajinga hale wakaudwenda hawazi, ngaridjo timizi ayinu basi, ili rimwambieni, ili ridjibu le suala lila laho wanawashe wadungo djidéclarer, ridjo mwambieni mna kiswa mtiti tso wa secret mtiti, baanda yapvo ridjo uziya. Naam. Ezo Mwenyezi Mungu amba ukana, وأقمن الصلاة, na muhimise ze swala, وأقمن الصلاة, na muhimise ze swala, mdo swali, وأقمن الصلاة, na muhimise ze swala, mdo swali, وآتين الزكاة, mdo towa ze zaka tsena, وأطعن الله ورسوله, mtoyi Mwenyezi Mungu na mtrume, إنما يريد الله, hakika Mwenyezi Mungu ngwandzo, ليذهب عنكم الرجس أهل البيت, yamtoweni ze ndrongoo mbi na ushamfu nyi famiyi ya mtrume, ya inu ngelezao tsena ka owandru washa mtrume, wandjio harimwa e famiyi ya mtrume. Apvo famiyi ya mtrume, ngapvo famiyi yahahe swafiyu, mbaba hahe na mdzadze hahe na wao, no wana hahe, ngapvo wandru washa mtrume tsena. Apvo wandru washa wa mtrume, ngwawandjiapvo hari parmi yahe famiyi ya mtrume, hauka Mwenyezi Mungu amba harimwa e aya yinu, وليطهركم تطهيرا, yaani ahlal baiti, Mwenyezi Mungu yadjo mtiyani, apvo nyi wandru ahlal baiti, apvo ngwandjiao parmi harimwa e famiyi ya mtrume, yapvo ndo wana mtrume, hata wandru washa mtrume pia, ngwandjiao harimwa e famiyi ya mtrume swalla sallama. Mwenyezi Mungu amba ukana يطهركم تطهيرا, Mwenyezi Mungu yamtwahirishieni mtwahirisho wa kweli. Baanda pvasa ngaridjo hudja ili riwone mbapvi ze secret ili ritowe le suala bo watukufu. Na pvanu eka ngarandzao ridjibu le suala, ewo wanawashe bo fundi. Ngarandzao releze, rimwelezeni o ukweli ridjibu le suala. Pvwatsina uka ngarirao mndru, hauka e dini kaitsutsaha mndru are mndru. Hauka Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardahu, na mwishendo le suala ngaridjo udjibu pvasa, o wanawashe wendao we déclarer uka ngwao femme seule. Ngwalipvwao mapesa. Na wo ngwao wandru waume. E mapesa ngao dje bo fundi? E ndola yahao tsena ngiyo dje? Suala ngaridjo lidjibu pvasa. Ngarandisao le suala ilo. Ba ze minutes tsibakisha na 8, 7, 5. Il reste 6. Tsibakisha na 6 minutes ndi zabaki. Il reste 6 minutes. Ngarandzo ridjibu le suala ilo bo watukufu. Rilidjibu e namna ladhimu pvwatsina uka ngarirao mndru. Haukana, hata Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardahu, ndo wakati Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, basi Ali hapasha farasi, cheval, ngwendo, ye kiyemba yahahe, ndo kiyemba turban, yiupvontsi, waka Yahudi hayirondowa. Yahudi ule ayipara. Basi Ali hamparisa wola yayirenga ba nike bayo yahangu, wola Yahudi haraba ntsu nike nu yahangu mimi. Wendo ha Omar ibn al-Khattabi. Wendo ha Omar, na apvo Ali wakati wunge harimwa ya maswahaba watukufu, ani kwa hazi kadhi wa kamili, yende ulo kadhi, Ali yende ulo kadhi, yende ulo juge, hatsudjuwa juge, hamba ntsu renge disa, narendo ha Omar. Wende, Omar, Ali hadunga ne Yahudi, ne kiyemba ila ya Ali. Wandru piya ngwadjo kela Ali. Basi wahenda hula, Ali hambiya Amir Omar, hamba ya Omar, ya Amir al-Mu'minin tsika hudja, mana ngapvo kiyemba tsa inu, kilemba yahangu, woyi hamba inu ya, rikandza udje ujuge wangale ulo na haki, e ulo na haki ndo. Pvahe Omar hamba ya Abal Hasan, ebo mbaba Hasan. Ali hamba la, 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 utsinipare kalima. Nipare le dzina lahangu Ali, hauka pvanu déjà ngaso harimwa haki, kuna udja unitukuze, utsitukuze we. Nipare le dzina lahangu Ali, upare we le dzina lahahe, urijuge sawa, utsinitukuze ukari mi mbaba Hasan, mi mbaba Hussein. Non, non, utsinike swifa, eka ngodjo kamba mbaba fulani, apvo ipvahe mpare mbaba fulani. Ya Allah. Angalia dini namna ilo na uadilifu. Angalia dini namna ilo na uadilifu bwana. Pvahe Ali hamba basi, ya Ali. Naam, hamba hala ba naam, ngami radhi. Nipare Ali, umpare we le dzina la. Hamuzisa eze dalili ukaya yaho ndri, hamba, inu yahangu, wana hangu ngwadjoka inu yahangu, wandru pia udono la ne kazi. Hauzisa ola Yahudi, e iyo yahaho, hamba inu yahangu. Hamba yahaho, hamba inu yahangu. Iyo yahaho, hamba inu yahangu. Hamba e dalili ndri, hamba e dalili ndapvo ka ngaminiyo, c'est la preuve. Ngwandzo preuve ya sa pvo katsa inu ngaminiyo, inu yahangu. Omar hamuzisa ya Ali ngawe namba, wandru ngwadjoka inu yahangu. Pvahe Omar hamba, apvo kapvatsi preuve, wende ulone mba hindru basi, apvo wende ulone haki na mwendzani. Basi waroha, ola Yahudi hamba ila pvo ngena haki ya balindza. Wende hata pvondze. Basi ola Yahudi, hatso daredjeyi hampara Ali, hamba ndzo bo Ali. Hamba eza djiri ndri, hamba naredjeyi, waredjeyi. Henda hantsi ye kiyemba pvontsi, hazingara Ali, hamba أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Hamba inde dini ya uadilifu. Inde dini ya uadilifu. Woyi Ali mwandzani waho mdjula nawe Omar nyi maswahaba mdjula nawo, woyi nde kadhwi nde juge wa mhantsi bo Omar, hu mhantsi juge. Ye nkiyemba yahahe tsidjo haho ngo idjuwo huiwono ka inu yahahe, sha ye preuve yone haka mi nde ulone haki tsininkiwa ili ntsidhulumiwa, inde dini ya kweli. Inde dini ya kweli. Inde dini ya uadilifu. Nyi waadilifu. Allahu Akbar. Ye nde namna madhwamana wa kweli. Unde madhwamana. Inde madhwamana wa kweli. Iyo nde maana warumia uadilifu. Iyo nde maana Omar bin Khattabi yenda yalala ho ndziani harimwa mtsanga, pvwaka pvahanu pvwaka mtsanga, na mwishe ze secret zizo, ngendjo udjibu le suala laho wanashe wa déclarer, pvulikeni ze ladha zizo randzi, na mpvulikiyo wana ladha wao, pvulikeni wana ladha wao, na mwishe wana ladha wao randzi ngendjibu le suala. Basi Omari henda halala ho ndziani, ndo ndziani. Halala siuha, katsina hata mndru, ye kadjaka na garde corps Omar, hamba katsina garde corps, halala siuha, harimwa mtsanga. Basi wandru wapviri, ngapvo wandru wakautsaha Omari, wadja Madina, ye amiri mina ngenda, ye shefu, ye imamu hanyu ngenda, ye imamu, ye dhwamana, ye mfaume, président hanyu ngenda, ye mfaume, amiri mina. Hambilwa, tsole, ndola ulo hule halala pvala siuha. Hamba ndola halala pvala. Katsina magarde corps, katsina magarde corps la siuha. Wendo mparisa pvala lalache. Basi hata wadjo mwona be ndrini, عدلت فنمت. Hamba emana wasubuti walala weshe, uko ulala weshe ho ndziani yapvo urepoze. Ndapvo warumia uadilifu, yo nde maana wasubuti walala weshe. Uka urumia uadilifu, huyeneza uadilifu, wandru wasipara haki zawo, kapvatsi mndru adhulumiwao. Vavo una haki ulale djao. Sha wandru watsurumia uadilifu. Ena mnambie mndru mfaume Komori, na matsoka mndru président Komori, yasubuti yambe ngulalo parani yapvo yeshe, yambe nguvumwa yeshe, hadjaoneka kadjarwa mapumpuwa, yabihwa yahafa. Na watsoka mndru mfaume yasubuti yambe ngufanya ma Omar ibn Khattab ro. Na watsoka mndru président Komori, au mndru dhwamana Komori, mhuu, dhwamana wa kamili Komori, yanambie uka hadjo subuti yende yalale ho ndziani, yambe ngurepoze pvo masihu hata pvo tasi. Wandru wapvira wamwona pvo yalala pvala. Yadjaoneka kadjare mapumpuwa, heze dhuluma watsungo zila. Ne namna wandru walona ze raji ho zitswani. Ne namna wandru walona wo usiwa ho udhuluma wa ufanyao. Namnambie ka wadjo subuti. Ngapvo kwa. Namnambie. Imadhwamana wa Komori, wadjo subuti wado lala parene bahi, wala djao. Masihu, wala ledja wabaki bahi, kapvatsina ta garde corps. Rido pvirana nao basi mndru alala siuha madhwamana wao. Mndru atsobiwa. Ukari wola président, ngenda kutsola lala pvala ngurepoze. Ai, udjo woneka bilo apvo yara mapumpuwa na mabena, bwa, bwa, udjo tsambazwa, tsambaziwa. Hauka ndrungo wona raji morohoni. Ndrungo wona ze raji za heze dhuluma watsungo dhulumiwa. Ndrungo watsungo dhulumiwa, kapvatsi dhwamana djo subuti. Kapvatsi président djo subuti. Eka nge président, ntsudjo kasala wakati président, izo mbali. Eka sa dégagé kati président, oui, sha mndru yalo président. Au mndru ulo ministre dhwamana mhuu ulo na hazi, udhulumu wandru. Eka djo subuti yabaki pvanu aye sha lalo parene mahala pvayi sha mbe ngurepoze. Yadjaoneka katsudzubilwa pvo ya pupulwa, pupulwa, mapumpu, mapumpu. Ye mbuwa idjo pasulwa, pasulwa. Wandru wadjo djuwa pvo tasa hundru mtasi mwe mbuwe. Dwa, dwa, dwa. Iza djiri ndari mfaume aka repoze pvala wadzubu wandru. We, bwa, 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 wamreme hata. Shema na Omar ibn al-Khattab yasubuti, yakauzifanya lale, ngudjuo. Ndapvo kaharumia uadilifu. Hayeneza uadilifu. Wo Omar ibn Khattab harumia uadilifu. Wala hadi sawa. Ndapvo kange swiri. Amtsonika mna kiswa wa pvili tsena ili ndjo udjibu lila suala laho wanashe hatru ili wadjo udjua. Amtsonika mna kiswa mtiti. Na kiswa mtiti. Na mberishi. Wo nde madhwamana wa, wotsinike madhwamana, wo nde madhwamana. Apva nda nyi maraiya nyinyi. Nda nyi, sasa yo mna kiswa mtiti wahe madhwamana. Haya, apva nda nyi maraiya, mtsumnikani nyi maraiya basi. Ali ibn Abi Talib akafungwa tumu. Tsiunika mna exemple wa Omar ibn Khattab, radhiyallahu anhu. Apva muniko mna exemple wa Ali ibn Abi Talib. Akafungwa tumu Ali ibn Abi Talib. Ndene mdrumshe wahe Fatima, mwana wa mtrume. Ngodjo ka nde mwana mtrume. Mdrumshe wahe Fatima, mwana mtrume, afungwa tumu. Wakana ngano, yaani farine, ikamba pvititi. Ye ngano ila wanyisa 3 jours. Wamba ngwafungao tumu ya 3 jours. Hauka wamba ukana, ngwadjoka ufunga tumu ya 3 jours, zadungana, suna, ngwadjoka uzifunga. Halafu wakana mba farine. Farine ngano, wanyisa, yinu, ngaridjo pvana mikate wa leo. Halafu yinu nde mikate eya maudu. Yinu nde mikate ya leo, yinu nde mikate eya maudu. Uladisa, yinu nde mikate ya maudu, yinu nde wanyisa. Wafanyana mikate. Wayili. Wana mikate wayili wa ndini, wadje wale, daye. Ngudjo yale ndeni mdrumshe wahe. Kora hako yadjaza, ndeni mdrumshe wahe. Ngudjo yale, wadje wazaye mwana wa Hassan, ngudjo yale. Yau yale ndeni mwana wa Hassan, Hussein, kaza, ukadaza, Allahu a'lam. Asa ngufanyana mikate wale wale. Wafanyana mikate. Wende waswale maharibi. Wadja wakantsi ngwandzo wafungwe maharibi. Watswesha mndru yaremo mlango. Mndru yaremo mlango. Tu, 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 tu. Hodi, hodi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya Ali, ya Ali. Isa chirindi. Ah, pvanu. Ngasi mamasikini dahoni, karidjala mba hindru randzi djana, ngasina ndzaya hata ze problème ziremo dahoni. Ndami ne mdrumshe karidjala mba hindru wana ngapvo ngwalilao, rikandza mba hindru rile. Ali yadjuse matso angalia emdrumshe wahe Fatima. Ah, yapvo dje. Na pvala wafungwe tu, kwatsina mbe nde mba mikate ila. Ila mba mikate wafanya wadje wale, kapvatsi ya zatsena. Ila nde mba mikate walao, shahula, embidi, wale, wane mba madji, embidi, wayehe wadje wale tsahu. Wangala, wale rifanye, na tsuwo daye ne mdrumshe no wana ngwaona tabu. Fatima mbe ridjo fanya. Wako Mwenyezi Mungu hamba, "وأما السائل فلا تنهر." Edjo utsaha msaada, ngodjo shinda utsiziye, utsihara. "وأما السائل فلا تنهر." Edjo utsaha msaada, umsaidie, ka ngodjo shinda utsiziye. Bismillah, narimnike. Warenge mikate yo mili.